Mi really nuh understand how yuh just a walk out and walk in like a yuh a pay all a di bills deh. Yuh realize seh yuh still a bwoy? Daddy, wah dis one? Hold on, man. Mi really waan fi hold a real decent talk wid yuh. Hear wah mi a seh. Mi get yuh when mi a 14 year old. Zeen? Mi gi up mi life as a youth. Mi nuh get fi enjoy mi youthful days. All mi life is fi work and mek sure seh mi tek care a yuh. Mi mek a man outta miself, build one likkle house. And now dat yuh a big man, a time fi yuh go fend fi yuhself. Yuh a 23, yuh know. And mi cyaan afford fi yuh mind one man. Mi cyaan afford dat. And yuh just a walk in as yuh feel like it. Mi tell yuh fi do nothing? Wah, yuh a big man, mi nuh fi tell yuh fi do nothing? Listen man, yuh need fi go out, go figure out life fi yuhself. Mi get yuh when mi a 14, and now yuh a 23. If yuh minus di 14 from di 23, yuh will know how much years yuh have ahead a mi can gwaan. So mi nuh need fi a try figure out life fi yuh. Yuh need fi come outta mi house and go figure out it fi yuhself. So Daddy, what kinda style ting dem yah? What kinda style? A just right round di road deh so mi go, yuh know. A right round a Simone yard mi a come from. Listen, yuh need fi go look somewhere put yuh head before yuh put nothing else. Yuh understand? A nuh my responsibility fi figure out life fi yuh. A yuh need fi figure it out fi yuhself. Yuh understand? A matter of fact, see yuh suitcase yah, mi pack up and put down fi yuh, yuh know. Because mi nuh inna di foolishness. So then what kinda style ting dem? Which part mi fi go? Which part mi a go go? That's not my problem. That's not fi mi problem. Yuh think police can come lock mi up yah now fi seh mi nah mind yuh? Dat a nuh my problem. Yuh know, tek yuh tings and gwaan. Gwaan, see man. Matter of fact. Gwaan, gwaan. Auntie Candy. Auntie Candy. Oi. Good evening. Good evening. A weh yuh a go wid dis a big old suitcase? Yuh know seh a Daddy run mi out. A weh yuh do now? Auntie, mi nuh know wah mi do him, man. Since Mommy dead, mi nuh know wah happen to him, man, Auntie. Come like him man a head a go. Him man a tell mi seh mi inna him house and mi nah pay no bills, mi a big man and this and that. And a like seh him man did deh fi him cook no food, him gi mi nothing, none. Hold on, hold on. With all due respect, even to di dog, memba seh yuh father seh Daddy. Nuh bother wid di man, di man every minute. And yuh know wah di worst of all? A mi bredda. So yuh a go seh Daddy. But a style ting, which part mi a go go? Which part mi a go go? And a Mommy, and a fi money build di house, yuh know. A Mommy money build di house. And a two room. Yuh sure seh yuh nuh do nothing fi grieve him, dat's him a put yuh out? Auntie, mi look like somebody weh gi trouble? Mi nuh gi him, yo. Mi nah gi no trouble. Mi just did deh and stay so. Yuh know seh a round a mi girlfriend Simone yard mi a come from. When di man tell mi seh fi come out. She tell mi seh, yo, Ray, she gi mi a piece a money fi stay so and go a barber and something. Yuh reach of age now weh yuh can look a work. Yuh understand? And mi nuh know why yuh father really put yuh out pon di road fi yuh go turn bad man. Yuh understand wah mi a seh? Mi woulda love fi put yuh up, but mi sorry, mi cyaan do it, cause di amount a man weh mi have deh come yah so, mi nuh want dem go feel seh mi yah deh and seh mi a trick dem, seh yuh is mi nephew. Cause look how yuh big. Yuh look like yuh coulda be mi man. Auntie, nuh bother wid dem. Mi cyaan convince none a my man dem seh yuh is not my man, yuh know. And yuh is mi nephew. Anyway, nuh worry bout it. Yuh see, every day yuh can come fi some dinner. But mi cyaan put yuh up. Mi sorry, mi nephew, mi cyaan put yuh up. Mi haffi go talk to yuh father bout dis, because yuh cannot stay on di road. But Auntie, mi nah go disturb yuh and yuh man dem. A three room, yuh know, mi just stay inna di back room. When mi, dem not even haffi know seh mi deh. A three room and a three man mi have. Each one a dem, mi go inna each room wid dem. Each room is fi each man. Mi cyaan put yuh inna none a dem, but yuh can come fi food a daytime. Everything good, Auntie. Alright. Yuh know mi a go talk to yuh father. Mi haffi talk to him bout dis. No, man, nuh talk to him, man. Everything good, man. Mi figure it out. Nuh bother go do nothing wrong pon di road, yuh know. Auntie, mi figure it out. And put yuhself inna no problem. Nuh worry bout mi, man. Alright, tek care. Yeah. Everton! Hey, wah gwaan, Candy? Mi a call yuh phone from when? And yuh phone nah pick up. A wah happen? Yuh know seh a true mi battery dead. And mi turn off yah and put it pon charge. A wah happen? Mi come fi talk to yuh bout mi nephew, your son. Mi nuh understand weh deh gwaan. Everton, mi and yuh a bredda. Mi know seh wi go through stuff inna real life, but yuh nuh haffi put out yuh son outa road. When yuh do such a thing like dat, eh? Weh yuh lef him fi do? Hold on, hold on, Candy. Yuh memba seh a when mi a 14, mi get da yute yah. When mi a, listen man, when mi a 14, mi get yute. Sitten weh mi never plan fah. Zeen? And mi haffi stop go a school and man up to him responsibility and tek care a him. Mi spend mi actually mi entire life a tek care a one pickney weh mi never ready fah. So now, him a big old a man, him a 23. A fi him time fi go out pon him own, go figure out life. Hold on, listen to mi. Mi a yuh bigger sister, yuh need fi listen to weh mi a seh and pick sense outa nonsense. Yuh get one young girl pregnant from yuh deh go a school at di age of 14. How yuh a come tek out it pon your son? Mi nah tek out it pon him. Mi just But why yuh put him out pon di street? Him not working. Him a big man. Mi cyaan a mind one big old a hard grown man. Everton, just listen fi a minute, no man. Memba seh him nah work. Him don't have a job. Weh yuh expect him fi go do? And a my fault dat? Dat a fi mi fault? But yuh need fi stand up as a daddy and mek sure seh him have somewhere fi put him head before yuh send him out pon di street fi go turn gunman and thief. A mi fi mek sure or him fi ensure seh dat happen? Oh, hello. Him big enough. Mi understand seh him big enough fi know right from wrong. But when yuh tek your son and send him out pon di road, weh yuh send him out deh fi go do? Sleep pon road? Him nuh have nowhere fi sleep, no food fi nyam. Every minute him a live a mi yard, every minute, "Auntie, auntie, mi want sitten fi eat," because Candy, daddy run mi out or whatever. Listen to mi, a seh. A time fi mi enjoy life likkle. Mi play my part and mi own up to mi responsibility and tek care a him to dis age. Now a fi him job fi go out and ensure seh him nuh turn worthless. A nuh my job dat. Him a big man and now a nuh like seh him a pickney. But yuh wah? Yuh see, a my yute and yuh a mi sister. Mi nuh think mi and yuh fi inna one back and forth argument over dis. Mi just want yuh fi know seh, yo, if yuh want fi help him out and cook likkle food or whatever gi him, or put him up a your yard, that's on you. Mi do weh mi need fi do already. A time fi mi live mi life right now. Get one woman put a mi yard, probably get one next pickney or sitten. Dat a my time, yuh know. A my time fi enjoy life, Candy. Mi cyaan tek care a him. Him need fi do weh him need fi do as a man, yuh know. Everton is your son. Mi nah deny dat. Mi nah deny dat. A mi nephew and mi a do weh mi can do. And mi nah go mek him sleep outa road because yuh see a dem sitten yah wi do as parent. Yuh understand? Eh? Send out wi pickney pon road seh dem old enough fi go look job and a time fi dem dis. Yes, him reach di age and him must look a work. But yuh need fi mek him stay inna di house, look a job until him can finance himself and fi him got one roof over him head fi himself. So mi fi watch yuh deh send out yuh pickney pon di road. So likkle more him turn gunman, him turn thief, likkle more yuh hear seh police shot him and kill him, and yuh same one haffi deh put yuh hand pon yuh head and a bawl and come deh call mi. Listen, listen. What is done is done already. And mi nah go back pon mi word. And dis is di ting when wi too soft as parents and a go back pon wi word a re, re, re. Mi do weh mi need fi do already. Him need fi figure out life and do weh him need fi do. A nuh dat, a nuh dat, yuh know, nuff a wi. Yuh see weh wi go through inna real life done. Mi nah done fi now because it's my nephew. Well, mi done. And yuh cyaan put him out pon di road. Mi done. Later, mi and yuh sister and bredda, that's final, but him deh pon him. Yuh still a live inna di past. Mi know later. All a weh happen to yuh deh tek out it pon di likkle bwoy, but nuh worry yuhself. Mi a go look fi him and gi him sitten fi eat, yuh know. Yuh go want da same pickney deh, cause yuh go old and cyaan help yuhself. And a him same one yuh go haffi deh beg fi come help unu. A yuh, unu, yuh see unu parent? Bwoy, mi nuh know weh fi mi mumma get dat deh man deh from fi breed and come have unu, bout unu and mi bredda. Gone a mi yard, mi a go a waste mi time. Yo, weh yuh deh pon? Yeah, deal it. Come through now. Bwoy, yo, Jah know yuh. Yuh see my old man, dawg? Cyaan believe seh man a come run mi up, bredda, like seh, yo, mi a some likkle fool, bredda. So what possibly yuh coulda do now mek him a seh dat? Bredda, wah mi suppose to do? Eh? Mi nuh do nothing, bredda. Mi cyaan get no work. Mi lef school and mi cyaan get no work. Di man come like seh him want mi fi go turn all thief, bredda. Like, di man a tell mi seh, yo, him a mind mi. Like him a gi mi no. Di man nah gi mi no, yuh know. Di man cook so many time, bredda. Mi not even nyam no food. Di man nuh waan gi mi no food, bredda. If mi even get up inna di morning time, sometime yuh hear man get up, yo, go rake up yard, go rake up yard and all dem sitten deh, bredda. Like seh mi a some likkle bwoy, my youth. Yuh see, from mother dead, it come like seh a hell broke loose, bredda. Man come like a one likkle demon inna him, bredda. Bwoy, mi never know seh a so him a deal wid yuh down deh. Bredda, dem seh, di Bible seh fi honour yuh mother and yuh father and yuh live longer, yuh know. True mi waan live likkle longer, mi nuh diss him, yuh know, dawg. Mek yuh reach deh so, man. So wah yuh plan fi do, though? Bredda, him seh fi lef him place, mi lef him place, my youth. Mi lef him place, cause guess what? One day, one day mi a go come out to something inna life, yuh know. And him a see mi, bredda. True, dat deh. Him a see mi, dawg. So wah yuh plan fi do, though? Yuh nuh know weh fi stay, wah a gwaan? Bredda, mi go link mi auntie a while ago, my youth, and she have a, come like seh she have a bag a man down deh so many time. She a tell mi seh mi cyaan stay deh. Eh? And a just she one did deh, yuh know. But true him have a bag a different, different man a come in, yuh know, like him feel like seh mi a go interrupt him privacy. It come like yuh whole family a turn against yuh, though. Bredda, dem a see mi, dawg, mi a tell yuh. Dem a see mi, and when dem see mi, a dat time dem waan, yo, a mi son, a mi nephew, a mi. But a real G still. Yo, a wah deh? Mi cyaan just catch, gwaan catch us a likkle bit, bredda. Wah yuh mean, man? Mi seh a long time wi a roll, yuh know, man. Mi a link mi boss still, but mi know yuh can tan yah still. Oh, so yuh nuh go work today? Nah, man, mi just deh yah do some likkle yard cleaning, yuh know. Fix up di place. I'm going to help yuh do this and yuh carry di bag. Alright. Yeah. Yeah, let's get some water today. Yeah. Bwoy, wonder if she ready, cause, yeah. Lord God. Last week new chain, now this week new tyre. Boss, wah a gwaan? Hey, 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 oh, wait, wait. Wah yuh mean, wah a gwaan? Yuh have di audacity fi ask mi wah a gwaan, but yuh nuh easy. A just hail mi did a hail yuh. Yuh know, this week a wah kinda week fi true? Money fi come in. Aha, yuh on point fi true, true. Yeah, so, I ever raise rent pon yuh in here? No, boss. No, good, but mi a go raise it this a time, yeah. Boss, yuh cyaan do dat. Oh, wah yuh? Yuh must see a likkle bag juice hustling mi a do, yuh know. Wah yuh mean? This nah pay mi no money. Oh, yuh come inna my yard, my property fi tell mi how fi run my business. Yuh a go tell mi wah mi can do from wah mi cyaan do. Listen mi, mi ask yuh a question. Come, gi mi one a di bag juice. Talking mek mi throat dry. Aye. A wah kinda flavour this? Look like orange. Mi a go ask yuh a question. How long yuh live yah? 2 years now, boss. 2 year. And mi deal wid yuh good. Mi nuh always deal wid yuh good. Yeah, dat a true. Fi true, true. Correct, yuh on point fi true. Yes. So mi gwine raise di rent. No, mi nuh want yuh gi mi no talk. This a my place. Oh, shh, shh. Listen. Mi a go raise di rent. But mi want yuh gi mi a advance. But boss, di rent nuh due yet fi yuh get advance money. A end a month. No, no. Rent. Yuh see, from di moment yuh move come into my building, my place, rent due. Rent due every day. Any day mi can come and want advance. Mi fi get advance. I want an advance fi go deal wid my business. Cause yuh owe mi. And mi raising di rent. Mi nuh want hear nothing. Boss, look yah now. Alright, yuh see end a month, mi a just sort out yuh and mek yuh get yuh money. Aye. Listen, mi nuh want no man sort mi out. No man cyaan sort mi out fi true, true. Yuh know mi mean. A money mi a talk bout. Mi nuh know wah yuh mean. Di only thing mi know wah yuh mean is to bring my money come in. Alright, wi talk likkle more, cause mi cyaan miss di morning sale up pon di bag juice. So, wi talk likkle more. Yeah, man, mi send a word a prayer fi yuh. Mek yuh can sell dem two deh and sell two more times two, two, and two more after di times two, two, two. Alright, so. Bag juice. a gwaan wid yuh? Yuh just siddung out yah so. Yuh look stressed out, man. Bredda, right now mi feel depressed, yuh know, dawg. Big man ting. Feel, bredda, mi nuh even feel happy, dawg. Some thoughts a come through mi head, dawg, weh a nuh no good thoughts dem deh, dawg. Big man ting. A nuh no good thoughts dem deh. Yo, a real style, mi father style mi, yuh know, dawg. Mek mi come yah so come itch up, itch up like some, yo, bredda. No, bro, nuh seh dat, man. No, I'm tell yuh, man, wi a family, yuh know, man. Yuh a mi bredda, yuh know. Mi seh a far wi a come from, yuh know. So a nuh nothing if yuh father so and just a gwaan jam till better days, youth. Yuh see mi? Matter of fact, yuh can forward come sell two bag juice wid mi. A nuh like mi a mek a bag a money still, yuh know, but it a help mi tek care a some likkle tings, so yuh can just forward and just gwaan do it right, youth. Yuh see mi? Yuh nuh haffi worry bout nothing. Yuh a mi bro fi real. Jah know, mi never did a think bout dat, so, dawg. Big man ting, yeah. Mi nuh think bout dat, so, but mi can forward, man, come, come. Wah yuh mean, man? A simple ting dat, dawg. Cause watch yah now. See a di landlord now. Dis morning, man come tell mi seh, yo, him raise di rent and dem something deh, yuh see mi? Mi have it hard. So right now, if yuh forward, mi coulda just jump up a money together and wi pay rent. Dat woulda good. Yuh really mek him man a tell yuh bout raise rent, bredda? A nuh so raise rent business go. Yuh haffi give yuh time, bredda. Yuh haffi give yuh notice pon dem something. Yuh a madman, man. Oh, go in yah so still go hold a reason, yeah, man, and come out a di sun. Sir, is who there? Can't bother, yuh know, man. Sure. People dem nuh waan serve, can't get served. Wait. Yuh deh? Deh, yuh know. See seh yuh deh, man. Shop yuh a go? Yeah, inna shop. Nobody nuh deh deh, no. Yuh nuh haffi bother go. Nobody nuh deh deh. Mi did a call how long and nobody nuh answer fi true, true. So, gi mi weh yuh have fi mi. Bwoy, mi nuh have. Aye, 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 aye. Granny never tell yuh when yuh a gi people money, yuh nuh wash yuh mouth over it. Come. How much dis yah? 10,000. Hold on. Weh yuh seh? A 10,000. Mi know a 15 mi fi gi yuh still, but. Hey, watch yah, man. Watch yah, watch yah. Listen mi. Yuh a hold back dis, huh? When yuh a gi mi dem back, mi nuh want no big money. When dem money a last yuh, whole a yuh money last. Mi want dem inna thousands. Weh mi seh? Thousands. So, hold back dis. When yuh have di 15,000, yuh check mi back. And nuh when? Later. Mek sure seh mi get mi 15,000. No later than today, today, cause yuh have 10 already. What time now? Yuh have 5 hours left. So mi want mi 5,000 late by later. Yeah. Boss, it just easy, no, man. Yuh a deal wid mi so. Mi fi easy. Yuh fi go easy and mek sure seh more bag juice sell so mi can get mi money by later. Boss, mi nuh want it last. Just hold on pon it, nuh want it later, no, man. Gi mi. Yuh know seh yuh right. Yuh right, bwoy. My mother always tell mi seh, when yuh a get money in parts, yuh tek it, cause yuh nuh know if yuh a get di other part. But nuh tek it as a regular habit. 15,000, and mek sure seh by a evening, mi get di other six pon it. Alright? Cause boss, a five, a five, 5,000. Mi think it did short thousand. Mi think a, how much? No, man, a 10, 9,000. Oh, 10. Sometime mi memory nuh go so good. Mi a go inna age now. Boss, later mi gi yuh another five, yuh hear? Alright. Mek sure seh mi get it fi true, true. And yeah, man. 5 hours. If yuh pass 1 hour, $1,000 per hour, so mek sure seh nuh bother come wid five, come wid six, or yuh come wid seven, eight. Any amount a hours yuh miss. Come pon di right time, man. Yeah, yeah. Any amount a hours yuh miss, dat time amount a time money yuh fi bring come. True, true. Weh yuh a go? Yuh know seh a shop mi a come from though, but a round a yard mi a go. But said speed, guess who mi see out a shop? Landlord. Yuh waan hear man a gwaan, yute, so mi gi man 10 grand, yute. Man a tell mi seh, yo, mi fi carry him 5 grand by evening fi done or something, yuh see mi? So mi a tell him seh, yo, mi nuh really have it. So right now mi feel like seh di bag juice ting, it nah go work out. Yuh see mi? Mi feel like wi fi just get two sheets and wi just pick up di phone and call some number. Jah know, dawg. Never waan think bout dem something, yuh know. Di whole chopping business, yuh know, dawg. Yuh nuh see wah it a do? Friend a kill friend. Family a bad mind family. And if di money nuh share right, a bare problem, man a pree, man. Mi cyaan deal wid dat, bredda. And him bag a man round mi and him something, dawg. Bag a man and him bag a people, and a try fi get involved. Better wi just gwaan try see if wi can get a hotel work or something, even though di hotel work dem still nuh mek no sense same way. Or do a call center, bredda. But dis chopping business, mi cyaan deal wid it, dawg. Wah yuh mean seh though, bro? A mi and yuh alone a go work, yuh know. Wi nah involve no bag a man, man, man. Wah seh mi and yuh a bro, yuh know. Wi might be nuh blood bredda, but yuh a mi G fi real. Yuh see mi? So a just mi and yuh alone inna di game. No bag a man, man. Yuh see mi? Two a wi just work together. One team, one dream. Alright, mek wi do wah wi haffi do then. If a dat, a dat, yuh know, 'cause yuh done know weh yuh go, yuh know. A one link, yuh know, a one family, yuh know, one dream. True. Hello? Hello? Is this Miss Betty Jones? It is. Yes, you're speaking to Mr. Michael Sharp from the Publishers Clearance House. I just called to say congratulations, you have won yourself a brand new 2008 Mercedes Benz on a brand new Audi. Okay. Yes, and in order for you to claim this prize, all you gotta do is pay a small fee, just a small drop in the bucket. And what's the fee? And hold on, hold on. Let me make you talk to my manager and my assistant, and my assistant will give you the information and what you're gonna do to claim this prize. Okay. Hold on, please hold. Wonderful, good afternoon, and how are you doing? I'm good. How are you? Okay, this is James Webster speaking. All I want you to do is get yourself a clean sheet of paper and a writing pen so I can provide you your winner's information, okay? Okay. So tell me when you have done that. Okay. Okay, so the first thing you're gonna be having down is the initial, okay? Which is the PCH. That's the company. PC. Yes. Okay. That's the company you have won this from. Okay. And the amount of money you have won is $2.5 million, okay? 2.5? Yes. And you also have to pay a fee. Right, and what's the fee? 35,000. 35,000. 35,000? Yes. Okay. And hello? Hello? Yes, yes. And this money that you're gonna pay to receive your prize is 100% reimbursable. Okay. So any money you pay is gonna be reimbursed to you when we reach to your doorstep. All right. So payment is going to be paid at my doorstep, or do I have to? No, all you gotta do now is go to the nearest RCF or the nearest Western Union. Okay. Right, and then let my client give you the name which is going to send this small amount of money to. It's just a small drop in the bucket. All right. Yeah, so are you hearing me now? I can hear you. Do you live near any Walmart? I do. Okay, so you can send it to James Webster, okay? James Webster? Yes. Okay. How far are you away from the Walmart? Maybe like 2 minutes away. Oh my God, just put on your slippers and just run over there right now. You're a rich lady. All right. Thank you. Keep the phone on hook. Take the phone off the hook. And don't let any one of your neighbors know that you have won this, okay? Don't tell nobody. Don't tell nobody. So it's a secret. Yes, you should listen. This is a lot of money. You don't want nobody in your business. People will bad mind you. Okay. Okay, just go do that right now. Okay, I will. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Get chop. Chop di line and dem a bag a ring ring. Why free? Stop, lad. I pree, mi general. Deh yah, man, a gwaan hold dem. Deh yah, mi and mi bro a put in some work. Yuh know how it go. Yuh seh, I ground. Yeah, man, a mi real, real friend this, yuh know. Alright. Deh yah, man, a gwaan hold dem, mi seh mi a come gi yuh a link, yuh see it? So yuh seh a gwaan, yuh do link mi fi dial wid mi and mi general? Nah, sir. Different mission mi deh pon yah now, man. Wah yuh up to inna di yah now, man? Yuh know seh mi have di ting dem lock. Mi have all one inna di bag yah, and mi da waan sell yuh one a dem. Two a dem mi have. Bwoy, yuh know seh mi nah meds dem deh ting deh right yah now. Money wi a pree fi mek right yah now, yuh know. Bredda, yuh cyaan a mek money and nuh waan protect yuhself, yuh know. Yuh haffi have one a dem yah wid yuh. Di worst yuh have general round yuh, weh yuh seh a yuh general a dial wid yuh. Yuh nuh know how di ting go, yuh haffi have one a dem yah. Bwoy, as mi a seh from first, a just money mi a pree. Just money deh pon mi mind. Mi nah pree dem deh ting deh now. More mi and mi general can deh drive one a fat whip dem. Yuh see mi? Dem ting deh stay, man. Money mi a meds. Yuh see mi? If a dat yuh seh, a dat yuh seh. Mi a go tread on and mek a money. Ah, do yuh right and be safe, man. Yes, sir. Bredda, wah kinda style dat, bredda? Mi nuh tell yuh seh a mi and yuh alone, my youth. Wah kinda man dem deh have as friend, dawg? Yuh know seh one a mi G dem, mi and him normally par from wi a likkle bwoy, yuh see mi? Bredda, him man boom mi, bredda. Whole time him man deh yah so, him man a show mi him matic, yuh know. Like him want, like him feel like seh mi love man and mi fraid a man, yuh know. No man, a so dem man deh pree, man. Dem man deh pree badness, but a money wi a pree. Wi nah too mek dat bother wi, so wah next move? And wi call another number now, man. Call another number. Right now, mi vibes cut, bredda, 'cause yuh bait him man come bait up yuh ends, dawg. Yo, come on, Mike. Yo. Yeah, man, it's a nice, nice, nice place. So yuh like di place, huh? Yeah, man, mi like it, man. It's a nice, nice place. Plus, I seh nothing better pon di price. I mean, what yuh do for work again? You're not one of those scammers, right? General, mi a nuh no scammer, mi boss. Mi work a call center, BPO. Yeah, mi just call people professionally. All right, all right. And how long you been working there for? 3 years. 3 years. You sure? No, man, just 3 years, man. It's not nothing, no long time. 3 years. All right, all right. All right, so you could afford this. Yeah, man. So what mi a do is, mi a mek yuh get di first month and di last month, and then mi move in di next month. Yuh understand? All right. But it was nice, nice meeting you officially. All right, all right. So I guess we could do some business. Yeah, man, mi call yuh, man, when time when mi get all di money together and stuff. Yuh understand? All right. So, yeah, take care of yourself, yeah? Mi a deal wid mi family. Yuh deh yah inna ground. So a motive inna di air? Bwoy, mi deh yah a gwaan easy, yuh know. So what kinda motive yuh deh pon inna di air now? Bwoy, yuh know seh a pon di car mart mi a go look pon one car though. See one Crown mi like, so mi a circle up deh, yuh know. Come like piece a food drop then, man. No, sir. Money nuh drop it. Deh pon di line still. When a buy mi a buy, mi just a look pon it, yuh see mi? And tell di dawg seh just keep it fi mi, don't sell it, 'cause mi really need it, yuh know. Dat mean seh di food deh close, yuh know, yuh know. A just through yuh, yuh know, General, because yuh see every chopper weh mi link haffi run food pon mi, every one a dem. A just through mi rate and respect yuh. Dat mi a tell yuh, yuh see mi? But yuh know we a bro for a long time, man. A one family, yuh know. Nuh worry yuhself, man. Just gwaan bad up yuh ting and mek mi get a ting anytime mi ting drop, yuh know. Mi a go do yuh right, 'cause yuh know a court come down already. Just do di right ting, yuh know, because yuh done know di ting go, mi a tek it pon di back street, 'cause mi have it strap. No, man. No, ever have it, man. Alright, father. Alright. Yo. Dis a life, yuh know, youth. Real talk, man. Dis is life, yuh know, man. Memba, yuh know, man, hungry days we a come from, yuh know. Hungry days, yuh know, dawg. From we a sell bag juice. And look where we at now. Ah, God. But wah gwaan wid di client, though? So, Brenda. She said one. Yuh know seh di runner weh we have over deh, a tell mi seh di check weh Brenda write bounce. Yuh see mi? And him put di account inna overdraft. So mi nuh know how dat a go fix, yuh know. Yuh see mi? But dat gwaan still. Dat a gwaan wid yuh? But di other one send off a check dis morning, and dis morning dat check. Yuh know seh mi see one crown though mi like. And mi a tell yuh seh mi a depend pon di money deh, yuh know. 'Cause mi a tell di man up a di car man seh, yo, put it down fi mi. Don't sell it, mi a come back fi it. When a black one dem. Bredda, yo, mi nuh know dat. 'Cause right now mi feel a way too, yuh know. But don't even worry bout dat, we can try again. True, a normal pray, man. What ting go? This is a life, man. Yo, bad man, wah yuh pree? Bredda, I want to you. Gi mi a minute. Yo, wah yuh pree? Weh yuh deh pon now? Is a ting mi a look, yuh know. Look how yuh fresh, look how yuh clean. How yuh mean, I want to you? Yuh have money. And mi know seh yuh have money. Bredda, yuh cyaan just run up pon mi so, mi father. Mi nuh, wah yuh mean? Mi nuh have no money. Look, look, not because yuh see mi look so. Yuh know from when mi nuh bingo? Eh? Mi nuh bingo, bredda. Mi nuh have no money fi gi nobody like dat, bredda. Yo, dis a di first and di last mi a tell yuh, yuh know. Puppy Dan a my link, yuh know. And anybody bingo haffi gi mi piece a food, yuh know. So yuh haffi gi mi piece a food, yuh know. Whenever, yuh know. Dat mi a mek yuh know. Look how yuh clean, look pon yuh. Polo slippers and best watch and him sitting deh. Best plaid shirt. Nuh bodda ramp wid mi, bredda. Yuh have money. And mi know seh yuh have money. Bredda, Puppy Dan a like mi bredda. Yuh see mi? And a mi friend. But hear wah, if mi get piece a food, mi mek yuh get a piece a food, man. So nuh worry yuhself. Mi mek yuh get a piece a food. Puppy Dan a mi bredda too, yuh know. So mi waan yuh mek yuh know seh yuh haffi guard up, yuh know. Wah mek yuh think seh police cyaan kill mi? And mi guard up. So unu haffi do di right ting. And mi waan yuh tell him. Yuh understand mi? Mi nuh waan yuh overstand, mi waan yuh understand and tell him seh yuh haffi guard up. Wah mek yuh think seh police cyaan kill mi? Cause mi guard up anywhere mi go. Yo, everything good, man. Nuh worry yuhself, man. Everything good. Mi tell him. Yuh do di right ting. Make certain. Why Candy, place nuh change at all, though? Same way it look from a long time, though. Yes, massa. A same way yuh lef it, same way yuh come back and see it. Mi nah change it, a so mi want it fi stay. Only place look good still. Di tree dem mek di place cool. If mi go chop dem down, too much sun a go come in pon mi and mi nuh have no AC. So a wah breeze blow yuh up yah so now? Nothing, mi just did a mi yard and mi seh a long time mi nuh come look fi yuh, so mi just come gi yuh one link fi see if yuh alright. Hold on deh. Cut long story short. When last yuh see yuh son? From him lef mi yard, mi nuh see him, yuh know. From dem time mi nuh see him. Wah yuh mean from him lef yuh yard yuh nuh see him? Mi nuh understand. Nuh yuh son? Yeah, from him lef mi yard, mi nuh see him. Eh eh. And yuh nuh try fi get in contact wid him fi see if him alright? Memba seh yuh put him out, yuh put him out pon di road, yuh know. Well, if yuh waan call it seh a put mi put him out, well, a dat. From dem time mi nuh see him. Mi nuh suppose, mi nuh need fi run go look fi him. A him need fi come deh and even seh, "Daddy, yuh alright?" or whatever. Mi nuh need fi walk look fi him. But mi nuh see him, but mi hear seh him a scam. Yuh hear seh him a scam? Yeah, mi hear seh him a scam. Yuh sure seh a nuh one job him get? Every time unu a chat bout. Mi hear seh a scam, a scam, and everything weh people dem tell yuh seh bout mi nephew, yuh believe. Mi hear seh him a scam, and mi hear seh a yuh him a gi money fi put down. And how dat affect yuh? If yuh did mek him stay inna yuh house, any money weh him get, him da carry come gi yuh fi keep. Yuh mek him haffi carry come gi mi. So if him deh gi mi money, yuh nuh know seh him go haffi gi mi one likkle money outta it fi miself. Mi cyaan keep money fi somebody and mi nah get none. Well, yuh know seh mi nuh too support di scamming business. Him coulda gone go find something fi do better. Mi nah support it. But a him mek up him mind fi do it, all because a yuh run him out. Him nuh have no other option. So him end up go do dat. Anyway, mi never really come yah fi really discuss him and talk bout scam. See him all a come yah too. Good evening, Daddy. Good evening, Auntie. Good evening, mi nephew. Daddy, I can seh good evening to yuh, yuh know. Wah happen? Cho yuh feel seh yuh a man, dat's why yuh a bun weed in front a mi? Daddy, mi come out a yuh place long time, yuh know. Mi a big man, yuh know, man. Yuh run mi out, yuh know. Yuh tek mi out and yuh run mi out, yuh deal wid mi like mi a nuh yuh son. So nuh bother wid it. Nuh bother wid it. Yuh nuh talk inna dis. Yuh nuh know how mi a live. Yuh nuh know how mi a survive since mi lef yuh place. And a true mi auntie. A true mi auntie and yuh sister. That's why mi even a keep her close and a she look out fi mi. Not because yuh have a bag a man dem and yuh tell mi seh, oh, mi cyaan come yah. But mi still a look out fi yuh 'cause a yuh deh a look out fi mi. But tell him. A some money mi did come gi yuh. Come fi gi yuh still, but like how Daddy deh, mi a gi yuh a piece a money too. No, man. Mi nuh want none a yuh scamming money, yuh know. Mi nuh want none a yuh scamming money. A wah do scamming money? Yuh run him out. Auntie, everything good, man. Mek him stay, man. Everything good. Yuh know wah? Yuh know wah? Mi a go lef it to unu, mek unu work out wah unu a work out, yuh know. Look more, look more. Look yah. Everton, before yuh go weh, yuh fi glad seh yuh son nah walk and kill people. Fi police lock him up and fling him down inna some dirty cell, mek yuh have yuh hand pon yuh head and a come a mi yard a run and a bawl. Auntie, him gone bout him business. Oi, listen to mi, mi nephew. A mi bredda and a yuh dirty pupa, but him bitter. Mi nuh know him stay so. Mek him stay, man, everything good, man. A never dat mi come about. Mi carry a piece a money fi come gi yuh. So, mi want yuh just put it down pon it, and mi want yuh continue put money inna dat deh account deh. Yuh hear? 'Cause mi want tell di bank seh mi want one card fi it too, or get one card fi it. 'Cause mi nuh want use di other account too much. Yuh have ID? No, mi nuh, yuh know seh mi nuh sort out mi. So wah mi go tek out di card wid fi mi ID? Yeah, yuh just, no, yuh have di account? No, yuh a talk, 'cause if yuh nuh ID, mi nuh know yuh da dry off a dat deh, mi. But hear mi a seh, mi just a gi yuh one money and yuh go put it down deh fi mi, seen? 'Cause woulda use my ID go tek out di account, and, but yuh can go di ATM go draw. But yuh cannot go in di bank without di ID. Yuh understand wah mi a seh? Jesus Christ, Auntie. Mi a mek sure tell yuh. 'Cause unu gwaan like unu smarter than di old people dem. Bwoy a manners, mi older than yuh. Alright, hear mi a seh, all yuh piece a pupa. Mi older than him. And him come yah come gwaan like. Auntie, listen to mi nuh, man. Talk nuh. Listen to mi nuh. Hurry up, man, rain soon come down. Mi a go somewhere. As mi a seh, a while ago mi a come out di road. And a likkle waste man. How yuh a call so? Jiggy bug, jiggy bug man. Oh. A come see mi out di road a while ago. A come waan run extortion pon mi. How name so again? Something like thiefing son, man. Jennifer, Jennifer. Oh, yes, yes, yes. Mi see him di other day, di other day, mi see him down di road. Di bwoy see mi a come out a di supermarket. A come seh, "Yo, Ray, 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 gi him piece a money." And like him waan come tell mi seh, because him have him gun, him guard up, so no police cyaan hold him nothing, and mi fi go a Obeah woman go get, him fi carry mi go a Obeah woman go mek dem guard mi up too. Mek sure seh yuh nuh, yuh see dem deh kinda story deh? Yuh better mek sure seh yuh nuh mix up inna no Obeah nothing or no science nothing, yuh know. So yuh cyaan come back through dat deh gate deh, yuh know, 'cause mi nuh inna dem deh kinda nasty story deh, no 'tall 'tall. Listen now, mi just waan mek a piece a money fi invest, build up a plaza or one, or some apartment or something, and just come outta dis or something, yuh know. 'Cause some man, dem nuh waan work, yuh know, but dem just waan bad mind yuh fi wah yuh, fi your hard working money. And no, dem not woulda come tek up a sheets and seh, oh, dem a try learn or go try do something. But because dem waan easy, because dem feel like seh wi get it easy, dem waan fi get it easy. Hold on deh, hold on deh. When yuh seh hard working, weh yuh a talk bout? Auntie, yuh think a bwoy fi siddung pon phone and tell people lie? Eh? Yuh haffi skill and full a knowledge inna yuh brain. Oi, nuh badda think seh mi deh encourage yuh fi go scam. Not because mi tek di money and deh put it down fi yuh. Auntie, nuh badda. Mi nuh agree wid yuh fi do it. No wonder why yuh Nuh go deh so, man, 'cause di money weh mi gi yuh, none a yuh man dem nah gi yuh dem di money deh, yuh know. So nuh badda go deh so, man. Nuh badda talk bout di ting dem wid yuh. Don't badda pass yuh place wid mi. Yuh understand mi? Yuh know wah? Mek mi gi yuh a word a prayer. Close yuh eyes. Father God, I'm asking you in the mighty name of Jesus to please tek mi nephew outta dat scamming ting yah, 'cause it nuh right. Please, mi nuh want him end up dead. Mi nuh want nothing happen to him bad. Likkle more him father come to mi come seh a mi weh deh tek money put down fi him. Mi nuh agree wid him, but mi a beg yuh, please mek him come out outta it. Mek him find a proper job and sort out him life. Amen. And mek sure seh when time yuh sort out yuh life and God help yuh, yuh go build one house honestly, not dishonesty. Yuh go go inna it. Continue. Anyways, put down dat piece a money yah fi mi, yuh see? Just put it, as mi seh, tell di bank seh fi gi yuh one card so mi can get it fi draw from. Alright. Yeah, so, wi link. And nuh badda mek daddy get pon yuh nerves, 'cause a so him tan, yuh know, man. Yo, Jiggy. Jiggy. Yo. Yo, Jiggy Bug. Yo. Come in now. Oh, I pree now. I pree now. Yeah, man. Why badness? Yuh know seh a link mi come link yuh fi show yuh a one pree though. Why pree now? Yuh nuh know seh Alton, dat a fi mi bwoy. When mi and him a roll from likkle bwoy a come up, mi and di man a do pon some likkle dialing work. And di dawg mek him money, yuh know. And a tell mi seh him send off it. And him know him nuh send off it like him a tek mi fi idiot. A ground mi ting. All now mi cyaan get mi money. A more style dat, yes. So if yuh want him drop, yuh know, yuh can mek mi know, yuh know. Bwoy. Yuh can mek mi know if yuh want him drop anytime. 'Cause him a tek yuh fi fool. And yuh know seh wi nuh inna dem deh ting deh, yuh know. Wi like when people straight. So if yuh want him drop, yuh tell mi. Mi nuh have dat pon mi mind. What yuh mean yuh nuh have it pon yuh mind? If yuh have it pon yuh mind, seh when time people style yuh one time, dem nah go style yuh two or three or four. Yuh see mi? Yuh haffi just tek it pon down. So mek mi drop him fi yuh. Bwoy, fi tell yuh di truth, mi nuh did a pree dat, yuh know. Mi nuh have dat pon mi mind, 'cause a mi bredrin, a mi real G, like dat. So if yuh never want him dead, wah mek yuh come tell mi? 'Cause mi did a vent, yuh see mi, so mi just a show yuh a pree. Bredda, di first money mi mek, yuh know. Dis a mi buy, yuh know, a big belly sitten. And mek certain seh mi have it, so no bwoy nuh fi diss mi. Not even one or two time. Mi have dis a fi him. Any bwoy. Just low off a dat, man, yuh see mi? But yuh good differently. Yeah, man, everything good, man. Nuh worry yuh brain, man. Anything yuh seh, seh, see when yuh bingo, yuh just link mi, man. 'Cause yuh know weh badness go. Nuh, do yuh right. A one family, yuh know. Do yuh right ting. Outside. Alright. NRB News this evening, these are the headlines. Person of interest found by police, road blocked by residents of Plumtree Lane, and chaos at the Oberlin High School. Good evening, and welcome to RB News, on air and on YouTube at Richard Brown Films. I'm Brittany Brooks. Before the break, here's our feedback question. What measures do you think can be taken to rid the streets of the mentally ill and the homeless? Please stay tuned to RB News and we'll be right back. Welcome back to the RB News, and these are our stories. Person of interest, Rashawn Wilson, otherwise known as Jiggy Bug, has been found at his home today by lawmen with illegal firearm and will face the court on Tuesday, November 8, 2022. If found guilty, he could face up to 15 years behind bars. Ministry of Education is investigating an incident at the Oberlin High School where students were disoriented during a devotion exercise. It all began during General Assembly in the schoolyard after a teacher was given the opportunity to share a word and prayed for the students. This woman says her grandchildren attend the institution. And when I reach at the school, I see a good amount of children at the ground, some inside the school, some into the staff room, some outside, some at the gate, some at the sidewalk. It's still not clear what caused the chaos at the institution. However, in a letter addressed to the acting regional director in the Education Ministry, the school's acting principal, Antoinette Gray, said during the session, some students were overpowered by the anointing and started to worship aloud as well, while a few others had to be taken to the nurse because they could not control themselves and a few had also fainted. But not all persons see it that way. Isolin Black, a member of the Greater Works Apostolic Church, recounted a female student seeking divine intervention being brought to the church. When she was coming on the step, the power of God move. And we start to move under the anointing of Almighty God. And the Spirit of God tell me to do something, and I did it. When she fall, Makusa! Mandala! In the entertainment news, the promoters of the Breakfast in Paradise is looking for the return of the ultimate breakfast party in October 2023. More details will follow up soon. And that is it for our RB News. Thank you for watching. Have a blessed evening. Help yuh di bag, bro. Yuh know seh, honestly, fi tell yuh di truth, mi never know seh yuh get shot. A landlord mi see down inna di town, yuh know, and him a show mi pre seh, yo, yuh get shot. Mi haffi seh, no, sir, mi haffi pull up over yuh. Bredda, nuh worry bout dat, man. Dat good, man. Yuh know, I know seh. Yuh memba di day mi a deh all over deh so? A di same bwoy weh come over deh come link yuh, yuh know. A him shoot mi, yuh know. A go mi a go in a come from round a one, pon a ends, dawg. And mi nuh know weh mi do him, man, bredda. Di man just run up, run up and shoot mi, dawg. And it even catch mi still, I just grade, grade him, 'cause mi haffi end up just and jump off. Jah Jah, yuh know seh a show mi show man one pre, 'cause mi did feel like seh, yo, yuh collect him money, yuh see mi? So mi link him and show him a pre, and di dawg a seh, yo, if him fi dirty, and mi a seh, no, man, a my bro dat. Let go offa dat. So mi never know seh man still have dat deh vengeance deh a carry. Bredda, if mi did get di money, dawg, yuh nuh think seh mi woulda gi it, man, yo? But memba weh yuh do fi mi, yuh know, dawg. Nobody else nuh do dat fi mi, yuh know. Even mi own family, yuh know. Mi father run mi out and yuh tek mi in, yuh know, dawg. Yuh really believe seh Oh, because a scamming, bredda, mi a go corrupt against yuh because a likkle money, dawg. Mi used to money, my youth. A my fault, my youth. 'Cause mi shoulda go tell dem in first place, yuh see mi? A long time mi know seh dem one deh boomy still. God know. Mi really sorry for. Yeah, but everything good still. Come in, we just go in there, man. I wanna sleep, you know. Yo, watch out, yuh haffi just allow out di scamming, dawg, and try go one art school or something, my youth. 'Cause, yo. So go do dat then, man. Tek yuh suitcase and gwaan. Mek mi go, come gwaan, yeah. Come gwaan. Alright. Alright. Oh, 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 oh. Wah, cut di camera and go ahead. That one, that one, that one. Oh, oh. That one there. A fight, yo, I'm just making sure, right? Oh, a fight yuh waan fight mi. Yuh see, because mi nuh waan fi get myself inna trouble and mi see dem something yah all di while weh parents stab up pickney and pickney. Ready? Yeah, start back, guys. Don't worry nuff, ketch anything like dat. Just talk loud so I can pick yuh up, yuh hear? Yo, mi come tek mi things and gwaan weh mi a go, yuh know. Mi come tek mi things and gwaan weh mi a go. Yeah, man, see Jack. Yuh know what? Mi come tek mi things and gwaan weh mi a go. Yuh can't style me. Oh, yuh can't style mi, yuh know. Oh, and dem a sitting and dem talk bout it. Don't mind. Alright, come on, yeah. Oh, yeah, so mi a talk bout, and dem a sitting and mi talk bout, yuh know. When pickney stab up parents and parents stab up pickney, dem go just sit dem and gwaan. Eh? No, hear wah? Mi nuh want yuh do dat. Yuh know why? 'Cause mi nuh want bad. No, Candid never talk bout dat. Candid never talk bout dat. Nah. Wah yuh mean seh? No, mi woulda need fi tell Candid seh, bwoy, all chop like him and fight mi, nuh mek no sense. Alright. Wait till I talk about it. Wait till I talk about it. Tell dem. Stand there, so yeah, man, dem time. Ready now, Alton, action. Ready? Let me do that again. Mi just did deh and stay, so yuh know seh a round a mi girlfriend Simone mi yard mi a come from. And that is it for our RB News. Thank you.